Ha, kub kub kawg li. Na lub hnav muaj koj. Tsis yuav, peb yuav no lam yuav xwb. Coj hluas nkauj lub npam, khaws hluas nkauj tso na. Kub hluas nkauj na. No hluas nkauj. Tus no hluas nkauj. Ntxim hlub tshaj plaws li. Yeej tsis tau tso li mas. Pab no lom zem tshaj plaws. Pab lom zem tshaj plaws thiab. Pab no. Cov no, cov tub hluas, ntxhais hluas, tuaj nrog peb hlais liaj. Nyob zoo tus muam, tuaj nrog peb hlais liaj los? Ua tsaug ntau tuaj thiab peb hlais liaj na. Tus muam huv nruab dab npe cas na? Saib ntawm no. Kuv yuam qhuav nyuaj siab los saib tias zoo siab mas koj tsis tau nyuaj siab cuag kuv. Saib ntawm no na has. Li ntawd los. Tus hnav saum ntsuab ntsuab hu cas no? Tiv pem no. Li ntawd zoo nkauj kawg. Cov no puas tau muaj tus hlub ne? Nej puas tau muaj tus hlub? Li ntawd kuv mam coj mus nrhiav li kiag. Ho ob tug ntawd ib tug hu ua Nplooj na, ho cov ob peb tug nrad kuv cov kwv xwb. Cov nram no ib cov npawg, cov tij laug, cov txiv ntxawm na. Nplooj, los saib ntawm no mas. Hnub no tsis paub Nplooj no nyuaj nyuaj siab ntshe tsis los nrog tus hlub hais lus as. Yog kawg os. Puas yog na, Nplooj? Puas yog thooj kuv hais os? Cov kwv los tsis paub kiag li lauj, ntawm no hnub no hlais puas yuav tas. No tau lawm, lom zem tshaj plaws lawm. Mam sib ntsib dua lwm daim os. Nyob zoo na.